Acción. Este para acá. ¿Con quién también? Con la que tiene más experiencia. Bueno, yo Sí, empiezo. Beca, tú soy la maestra Beca. Bueno, estamos en el municipio de Acicitla, Puebla, en las faldas del Citlaltépetl o Pico de Orizaba, para llevar a cabo el séptimo encuentro transvolcánico. A mi lado está Hilde, Citlalxóchitl y Luis Alfonso, poetas de aquí de la región de las altas montañas. Y bueno, les voy a platicar un poco de mí. Yo me llamo Rebeca Ye Rivera, tengo ya 2 libros publicados y 3 antologías. He estado en varios encuentros, en Bacalar, en Michoacán y en Palizada, incluyendo otros regionales. Y comenzaré con este poema que se llama Los poetas provocan frío, dedicado a Alfonso Garibay Herrera. Los poetas provocan frío. Al llegar la madrugada, hablando a las estrellas de ti, buscándote onírico, no estás. No se esquivan, déjame correr a tus brazos, mientras escurren ríos de rímel en mi cara de montaña. Insomnio, se agota el vino tinto en la pluma que clama quédate siempre. Fuente de placer lírica que se jacta de poseer tempestades al llovernos. Los poetas provocan frío, escribiendo los más rojos versos, recuerdo jazmín en tu piel, aliento con que me alimentas. Impávidos retan la propia pasión dorsal, sin resquemor agrital, no te vayas, entre mis labios te guardo siempre. Es de la antología Cordialmente, de La Cosa Escrita. Y bueno, voy a leer un poco de Sangrar en Silencio. Fue mi primer libro escrito, pero acaba de llegar. Pasado enterrado a nuestros pies, pirámides, ruinas ancestrales, ahora cimientos ordinarios de cualquier estacionamiento. Yo te quiero dar agua y tú no te dejas amar. Último aliento. Si en tu voluntad está, entiérrame. Sintúate en los ideales de tu retrete. Advierto, no te llevarás mi esencia. Mi lucha en pergaminos sigue la batalla. Fanatismo ensordecedor, divinidad aplastante, sacrificios rotos. No te puedo sanar, ya no tienes sangre. Entregaste cada gota a los brazos de la realidad. Visita incómoda, toco a tu puerta, te hablo de frente. Si mi fuerza te estorba, dispara, conviérteme en sangre. Furia, justicia, derrámame en tus ríos de sumisión impune, no llevas frenos. Un saludo cortés a la maldad en sus pechos, justicia ciega, inexistente, camino de hipocresía, olor a muerte. Buscando, encontré todo el odio e infamia en tu regocijo. Continuamos con mi compañero Hildegardo. Buenas tardes, mi nombre es Hildegardo Flores Peña, nací en La Palma, Tobatlasco, radico en Ciudad Mendoza. Es mi poema, soy de palabras breves, de pocas palabras y de poemas breves. Voy a leer unos textos, unos poemas de un proyecto que tengo que se llama A través del espejo. Aquí hablando de orejas, pareciéndome al común de la gente. El amor nos cambia, por eso se fue con otro. Vida, ya no quiero y me das otra oportunidad. También me indigna la discriminación, al igual que tú. No más río de los feos, gordos, trompudos, mochos, cuando me miro al espejo.
aquí desnudo, delante de la gente que pide una explicación. Aquí oculto, donde todos me ven, nadie sospecha, porque temen los delate. La vida no tiene vuelta, mas cómo giramos cuando caemos en la cuenta. Querer es poder, perdonen, ahora no puedo. Yo pienso, luego nada. Gracias. Continuamos con nuestra compañera Citlalxóchitl Castillo. Hola, mi nombre es Citlalxóchitl Castillo, soy de la región de las altas montañas, del municipio de Zongolica, Veracruz. Pues actualmente he ganado un concurso en Cumbre Tajín. Fue el primer concurso de poesía juvenil en lengua indígena, con mi poesía titulada Canin Casquitonalsin, que en español es ¿Dónde está el sol? Anteriormente gané 2 concursos, un regional con el cuento Yolotzin y las hadas, y en el estatal fue el mismo cuento, y pues voy a leer una de las poesías que las he escrito en español. Señora de la niebla. Señora de la niebla que camina por las montañas, de piel morena y de trenzas adornadas, que canta por las mañanas, acompañada del sonido místico de la montaña, contemplando el azul del cielo y llenando el alma de los que no comprenden nada. ¿Qué somos, señora de la niebla? En este mundo perdidos entre el odio y la avaricia, matándonos entre violencia, perdidos en la mentira, sin contemplar cada mañana. ¿Quién soy? ¿Quiénes somos? ¿A dónde vamos? La niebla sobre nosotros se extiende y nos acobija el alma, pero no nos damos cuenta. Ya no escuchamos a nuestro corazón, ya no escuchamos los cantos de nuestra madre tierra. Pero al mirar el café de tus ojos, iluminados por la luz del sol, puedo mirar en ellos la esperanza y el amor, llenándome el espíritu para seguir luchando y convirtiendo estas letras en símbolo de paz y grito de mi alma. Muchas gracias. Y finalizamos con Luis Alfonso. Hola, buenas tardes. Yo soy Luis Alfonso González Valdivia, también aquí de la región de las grandes montañas, altas montañas de Veracruz. Y bueno, tengo un libro, una plaqueta publicada en el 2014. Soy parte del movimiento de Lubina porque he sido antologado en los ganadores de Lubinaria Poesía. He participado en encuentros de escritores y bueno, escribo poesía. Entonces voy a leer un poco para cerrar. ¿Quién no ha soñado calaveras dentro de la iglesia? ¿Quién no ha callado un hambre de saber que no se sacia? Hay muertos que nos miran desde el espejo, represión que se cobija bajo los trajes de la inocencia. Comer el silencio no es buena oferta. Desplegar las alas que cubran la desnudez, que tengan la facultad de estirar el viento, de prohibir la enajenación del cuerpo, convertir en vino los besos, hurgar los bolsillos en busca de luna, las ganas paridas con miles de dolores, los huesos protegiendo al alma. Las veces que buscamos salvar al pájaro muerto, darle una mejor mortaja, jugar con los perros, saber lo que son los tiempos de júbilo. Post-scriptum. Lo que quedó del aire luz jodió el tiempo de los destinos. En el rastro de la roca sagrada ardió unida la decepción, como la noctámbula que se ha perdido, semejando el ocaso del orgullo, cenizas del aire, el entierro óntico. El efímero pasado les mostró su faz, ella espera, y él, libre, liba el cronos. Ahora como la nómada aura de lágrima que irradió sangre, se interrogan acerca de la culpa. Es innato sentir a la bruja del deseo, pura al amanecer, el canto desterrado del primer pájaro. Silencio, viene ya el soliloquio de los muertos húmedos.
de llegar a un fin común y entregarse a una enmarañada de luna cocida sobre sus pieles que desean el rayo que deflagra sus ojos despertar. Uno pequeño. La respiración se hace azul. Las palmadas de la planta comienzan a zigzaguear con el viento. Hay un tesoro en el aire. Cristal etéreo sobre la cabeza de la hierba santa. El frío momento forzado de placer, viento y piel. Hay un ojo en el acuyo. Hay ojos cayendo sobre el cerro. Hay tarde azul. Hay nubes de piel sobre el gigante. Huesos de la tlanepa. Vestido verdor que parece se romperá al bamboleo. Enamórame alguna luz que pueda derramar sobre las páginas acerca de ti. Hay una blanca esperanza de días juguetones. Gracias.